Khamni khorang bai nogo lamsukjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo swngcharidi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phai tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo swngcharina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujurio 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthio tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10 September ni simi 17 September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdaldi, logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu, Ma Kunjasri Jewellery. In preparation for Durga Puja, the NCC police in Agartala conducted an anti-drug raid in the Gola Bosti area based on confidential information. During the raid, the police detained two individuals and recovered several empty containers of brown sugar. Additionally, five motorcycles were seized, which the police suspect may have been stolen. NCC police station conducted a significant anti-drug raid in the Gola Bosti area. The operation was launched following a tip-off about the sale of illegal narcotics in several houses within the locality. Acting on the intelligence, a large contingent of police and TSF personnel, led by the officer in charge of the NCC police station, raided the area. During the operation, two individuals were detained and several empty containers of brown sugar were recovered. In addition to the narcotics, five motorcycles were seized. Police believe these bikes may have been stolen. দুর্গাপুজোকে সামনে রেখে আমাদের এই গোয়ালাবস্তি এলাকায় নেশা বিরোধী অভিযান। আমাদের কাছে কিছু সিক্রেট ইনপুট ছিল, বেশ কিছু বাড়িতে নেশা বাণিজ্য সঙ্গে যুক্ত বাড়ির লোক, এবং সেই খবরকে ভিত্তি করে আমরা বিশাল পরিমাণ TSR, police, CRPF নিয়ে আমরা রেড করি এবং দুজন লোককে আটক করতে সক্ষম হই এবং বেশ কিছু খালি কৌটো পাওয়া গেছে এবং পাঁচটি মোটর বাইক আমরা সিজ করি, যেগুলি এখানে লোকাল নয়, এগুলি কোনো চুরির সঙ্গে বা কোনো ইলিগাল ইয়ের সঙ্গে যুক্ত থাকতে পারে। এবং মেনলি এই দুর্গাপুজোর সামনে রেখে আমাদের এই নেশা বিরোধী অভিযান, এবং এতে আমাদের লোকাল অনেক লোক খুব সাহায্য করছে আমাদের। থাকবে। এই অভিযান জারি থাকবে। The NCC police have stated that similar operations will continue in the future to curb drug-related activities in the city. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang.